çalışmıyormuş kızım. Bak çalışmıyor anne. Bak kemerinde takmazsan düşersin. Bak böyle düşersin. Bak oynuyor bu. Eyvah. Ay. Ya gördün mü? Bak korkuyorsun. Binme. Gel. Ay. Bak gördün mü? Çalışmıyormuş bu. Bir daha binme annem sen bunu. Ay. Yağmur bu bozulmuş. Bak bak bozuk bu bak. Bak kendi kendine oynuyor. Gördün mü? Bozukmuş bu anneciğim. Bir daha binmek ister misin? Neden? Bir kere daha bindireyim istersen. Neden? Gel bin hadi gel gel.